Сэнэхьат зэбгъэгъотын, диплом уиӏэныр зы, ар къэушыхьатыжьын, ӏофшӏакӏэ зэбгъэшӏэн, ащ ишъэфхэр пӏэ къибгъэхьан, гухахъо хэбгъуатэзэрэ урылэжьэныр шъхьафы. Илъэсыбэхэм къакӏоцӏ ӏофшӏэнэу зыфежьэрэр тэрэзэу гъэцэкӏагъэ зэрэхъущтым лъыплъэзэ мэлажьэ къуаджэу Очэпщые икӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэ ипащэу Хъуакӏо Марет. Илъэс 22 хъугъэ Хъуакӏо Марет къуаджэу Пчыхьалӏыкъуае къикӏызэ Очэпщые кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэм къызыкӏорэр. Пчэдыжь хъу къэс кӏэлэцӏыкӏухэу ыпсэ зыхэтӏагъэхэр къыпэгъокӏых, ӏаплӏ фабэкӏэ иӏоф регъажьэ. Марет, мыр уиятӏонэрэ ун тӏоми тыхэукъорэп, арба? Цӏыфым иӏофшӏэн ыгу рихьы зыхъуджэ, иӏофшӏапӏэ сэ зэрэслъытэрэмкӏэ ятӏонэрэ унэу елъытэ шӏошӏы. Сэ мы кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэр шӏу дэдэ сэлъэгъу. Къызэрэшӏошӏырэмкӏэ ежьми салъэгъу шӏошӏы, лъэш дэдэу сыгу рехьы. Сищыӏэныгъ шӏошӏы, сабый цӏыкӏухэр сымылъэгъоу, сиӏофшӏапӏэхэр сымылъэгъоу зы мафэ тешӏэмэ уже тэрэзэу сымыгъэшӏаджэ сэлъытэ. Мары пчэдыжь хъу къэс нэмыкӏ къуаджэ укъикӏызэрэ Очэпщые укъэкӏо. Къины къыпщыхъугъэба? Очэпщыерэ Пчыхьалӏыкъуаерэ азыфагу лъэмыдж цӏыкӏу телъ. Джа лъэмыджымкӏэ сыкъызэпрыкӏызэ, лъэмыджым сыкъызэпрыкӏызэ илъэс пшӏыкӏутӏум сыкъэкӏуагъ. Вот джа чӏапӏэм тӏэкӏу къин къыщыхъугъ. Лъэмыджыр телъэуи хъугъэ, пхъэбгъухэр темылъэуи хъугъэ. Кӏо етӏанэ ремонтышхо ашӏишъы, лъэмыджыр къыззэӏуахыжьым тӏэкӏу нахь псынкӏагъ. Ащ ыужи етӏуанэ машинэм фыкӏэ зэзгъашӏи, машинэ фыкӏэ зэзгъашӏишъы, сикъэкӏон нахь псынкӏэ хъугъэ. Сикъэкӏоны изакъоп, икъэкӏуахьыни ары. Ӏоф пшӏэ пшӏоигъоу, ӏофыр дэгъоу бгъэцакӏэ пшӏоигъомэ, зэгоми укӏон фай, зэгоми уеджэн фай, зэгои къэпхьын фай. Зэтшӏошӏырэмкӏэ кӏо нахь псынкӏэ хъугъэ. Кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэр ары сабыим иапэрэ шӏэныгъэхэр зыщигъотхэрэр, дунаим ихьалэмэтыгъэ зыхишӏэнэу зыщыригъажьэрэр. Очэпщые ыцӏэ дахэкӏэ рязгъаӏохэрэмэ ащыщ Хъуакӏо Марет зипэщэ кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэр. Марет Мыекъопэ Адыгэ кӏэлэегъэджэ институтыр къызеух нэуж кӏэлэегъэджэ сэнэхьатым илъэсиплӏэ нахь рымылэжьагъэу Очэпщые кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэм пащэ фашӏы. Илъэс тӏокӏэ хэ сыныбжьэу езгъэжьагъ утхьамэтэныр мый фэдэ чӏапӏэм зыц къэхэмышӏыкӏэу укъызыкӏоджэ къинкӏаеу къыщыхъутыгъэти, гъэсакӏохэр къызгоуцуагъэх. Ахэмэ боу тхьаегъэпсэушхо ясӏонэу сыфай, непэрэ мафэм сызэхахми ары. Школым Мыекъуапэ ӏоф щысэшӏэм, Уджыхъу Гощнагъо си гъэсэкӏуагъ. Джы а бзылъфыгъэр Институт повышения квалификациеу Мыекъуапэ дэтым иӏофшӏакӏу. Къалэм сызщэӏэм джащ фэдэ къабзэу тиначальный классмэ язаведующ. Мы кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэм сыкъызэкӏом, кӏэлэпӏумэ япрограммэмэ зыц къахэчӏыкӏытыгъэп. Кӏэлэпӏумхэр ууплӏэкӏуным пай ори зэгорэ пшӏэн фэягъ. Сэ сыкъыздэкӏыгъэр кӏэлэгъадж, сыкъыздэкӏуагъэр кӏэлэпӏу. Джащ пай лъэшэу ынаӏэ къыстетэу кӏэлэпӏумэ япрограммэрэ кӏэлэпӏумэ узэрадэгущыӏэтэр, кӏэлэпӏумэ япӏотэр, ашӏэн фаер зэкӏэ къыздеӏэзэ сэзгъэшӏагъэр Пщыдатэкъо Зой. Непэ дунаим ехыжьыгъ, Алахьым джэнэтэ къырет. Илъэс пчъагъэм моджэ ӏоф щишӏагъ, школым ӏоф щишӏагъ. Джар лъэшэу ынаӏэ а илъэситфым къыстетыгъ. Ащ нэмыкӏэу етӏуанэ ар кӏэлэпӏухэмкӏэ къыздеӏагъэу ары. Ащ нэмыкӏэу мыщ ӏутыгъ заведующэу, тхьаматэу ӏутыгъэр Кушъу Тэмар, лъэшэу ишӏуагъэ къысэкӏыгъ. Етӏанэ тхьаегъэпсэу засӏо шӏоигъор Пэнэжьыкъуае кӏэлэ ӏыгъыпӏэм итхьаматэу Хъот Любэр ары. Сэй пай укъалъфыгъа ыӏоти къысиӏотыгъ. Ренэ къэс, Люба, мы приказэр сыдэущтэу птхыт, Люба, мый сыд есӏот, Люба, мыр сыдэущтэу тшӏыт, кӏо Любовь Борисовна, сыдым сыд, ай, сэщ пай укъалъфыгъа ыӏоти къысиӏотыгъ. Хьа джащ тхьаегъэпсэушхо есэӏо, лъэшэу сыфэраз, лъэшэу къыздеӏагъ, джари джащ фэдэ къабзэу апэ илъэситфэр ары къинэу. ӏофшӏапӏэм укъызекӏуалӏэкӏэ зыц къыхэмышӏыкӏэу апэ илъэситфэр ашӏошӏы къинэр. Кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэм кӏэлэпӏоу зэкӏэри щылэжьэн, сабыйхэм ахэтын ылъэкӏыщтэп, еӏо сэнэхьатым хэшӏыкӏ ин фызиӏэ хъугъэ Хъуакӏо Марет. Кӏэлэпӏоу лэжьэнэу къакӏорэм шэн хэушъхьафыкӏыгъэхэр хэлъын фаеу елъытэ. Сабыйхэр шӏу плъэгъун фай. Сабыйхэр шӏу мылъэгъоу кӏэлэпӏум уекӏолӏэнэу щытэп. Етӏуанэ шэн гъэӏылъыгъэхэр уиӏэн фай, урэхьатын фай. Етӏанэ гущыӏакӏэ дахэ пшӏэн фай. Непэ сабыймэ янэ-ятэхэмэ уакӏэлъырэхьат, къыпкӏэлъырэхьатых, къыфтеотых. Зэкӏэмэ яшэн хабзэхэр адэпшӏэн фай. Сабый цӏыкӏоу непэ пчэдыжьы къащхэу уапашъхьэ къырагъэӏыстэр яунэ зесэм нахьи нахьыбэ кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэм чӏэсэу шӏошӏы сэ. Шӏулъэгъуныгъэм нахьи нахь ӏоф сакъ ателъэу, непэ унаӏэ ателъэу сабый цӏыкӏумэ уадэлэжьэнэу. Лъэшэу ыгуджэ фэщагъэу, лъэшэу ыгуджэ фэузэу, хахъор шӏомакӏэу хэхъуагъэм икъут ыӏоу емыӏыстылӏэжьэу, етӏуани нэпэмыкӏ нахьыбэу зэрэхигъэхъотым бэрэ ыужы итэу ӏоф ешӏэ. Къуитӏурэ пшъашъэрэ сиӏ. Ахэр моджэджы садикым щапӏугъэхэм ащыщых. Моджэджы яапэрэ гущыӏэхэр, яапэрэ буквэхэр зыщытхытхэр моджэджы щызэрагъэшӏагъ. Идж тэтэжъы тэтэ зыхъугъэм щегъэжьагъэу ти внук цӏыкӏухэр къакӏох, ти внучкэ цӏыкӏухэр моджэджы садикым къакӏох. Уафэраза пӏомэ ӏоф щызышӏэхэу садикым воспитателэу ӏутхэр, етӏанэ нянечкэу ӏутхэр уафэраза пӏомэ лъэшэу тафэраз. Ахэмэ яӏофшӏакӏэ щысэтехыпӏэ пшӏымэ хъунэу уахътэ бэрэ къыхэкӏы. Ащ фэдизым зезыщэхэу, зыгъэзекӏохэу, зэрэзекӏон лъэитхэр зэкӏэ языӏохэу зыгъэӏорышӏагъэхэр Маретыр ары. Тызэфэразыр зы гущыӏэ закъоджэ гущыӏитӏуджэ къэпӏон плъэкӏынэу щытэп, потому что 92-й годым щегъэжьагъэу выпускэу щашӏыгъэ пэпчъы цӏыфыныгъэ хэлъэу, дахэу зэрэзекӏохэу, шӏыкӏэу ахэлъыр унагъом зэрэщагъасэрэмрэ садикым зэрэщагъасэрэмрэ зэдиштэхэу зэрэкӏохэрэр зэкӏэ Марет ынапэу сэлъытэ. Адыгэ Республикэмкӏэ Очэпщые кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэр игъэхъагъэхэмкӏэ къахэщхэрэмэ зэу ащыщ, щысэтехыпӏэу щыт. Район ыкӏи республикэ мэхьанэ зиӏэ щытхъу рэзэныгъэ тхылъэу къылэжьыгъэр бэдэд. Ахэмэ ащыщых Урысыемкӏэ къэгъэлъэгъон зэнэкъокъум текӏоныгъэ къызэрыщыдихыгъэр, Образцовый детский сад зыфиӏорэ цӏэ лъапӏэр кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэм къызэрыфагъэшъошагъэр. Илъэс щэкӏым къехъугъэмэ а ӏоф зэдэтэшӏэшъ, хъулъфыгъэ шӏу зэшӏуимыхын ӏоф зэшӏозыхын бзылъфыгъэ чан, бзылъфыгъэ лӏэхъупхъ зыфаӏом фэд. Сыд ӏофы фежьами, гъэцэкӏэ тыджи, зэшӏуихы тыджи, мам кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэм бэдэдэ хэхъоныгъэ иӏэ хъугъэ. Джар зэкӏэ зыпшъэ дэфагъэр Марет. Бзылъфыгъэ купышӏу урипэщэнэ илъэс щэкӏым ехъу ӏэшӏэх дэдэп. Шэн-хабзэ шъхьаджи иӏ, зэкӏэми жабзэ къафигъотыгъ. Тащыщ горэм зы гумэкӏыгъо го иӏэмэ, ышъхьэджэ, иунагъоджэ къыдеӏагъ, къыдеплъыгъ. Марет ыджи мыдэм кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэм ипащэу ипсауныгъэ къызэкӏэмыкӏоу бэрэ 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 ӏоф ышӏынэу сыфай. Ай нэмыкӏыджэ джа коллективым ышъхьагъэ итэу сабыйби щапӏунэу. Кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэр ныдэлъфыбзэр куоу зыщызэрагъашӏэрэмэ ащыщ. Сабыйхэм адыгабзэр аӏулъэу, шэн-хабзэхэр ахэлъэу къэтэджынхэмкӏэ мэхьанэ ин мы сабый ӏыгъыпӏэм щыраты. Егъэджэн программэм диштэрэ тхылъхэр агъэфедэ, ӏэпыӏэгъушхо афэхъу. Мары мы группэм адрэ группэмэ афэдэ къабзэу ащи адыгабзэр щызэрагъашӏэ. Мыхэр илъэсищ-плӏы зыныбжьхэр ары. Мыдэ мы кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэм адыгабзэ зэщызэбгъэшӏэтыр, мыдэ мы тхылъым, ма мы программэм, мыдэ мы хрестоматие усэ цӏыкӏухэр, пшысэ цӏыкӏухэр дэтэу жъогъо шӏэтэр ары. Мыдэ мы тхылъым Сабый цӏыкӏухэмэ яныбжьи елъытыгъэу материалхэр зэкӏэ дэлъых. Ахэр дэгъоу тэ программэу тшӏыгъэм детэгъэфедэ, национальнэ компонентым хэтэгъахьэх. Пшысэ цӏыкӏухэр къагъэлъагъо, ежь сабый цӏыкӏухэр хэлажьэзэ, джэнэ цӏыкӏухэр ащыгъэу, маскэ цӏыкӏухэр ателъэу. Етӏанэ джэгукӏэ зэфэшъхьафхэр арагъашӏэ ти физрук, ти музыкэр язгъахьы специалистхэмэ. Адыгабзэр лъэш дэдэу куоу зэдгъэшӏэжьыным ыуж тихьагъэу къыдэхъун тшӏошӏы. Блэкӏыгъэр умышӏэу ыпэкӏэ улъыкӏотэн плъэкӏыщтэп. Ижъырэ щыӏакӏэр къизгъэлъэгъукӏырэ тарихъ музей дэгъу кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэм щагъэпсыгъэу щэлажьэ. Адыгабзэм изэгъэшӏэн, ащ изегъэужьыжьын кӏэлэпӏухэм япшъэрылъ шъхьаӏэу алъытэ. Ныдэлъфыбзэм фэгъэхьыгъэ зэхахьэу ӏофтхьабзэу зэхащэхэрэр бэ, къызэрадэхъурэми яцыхьэ телъ. Илъэс зытӏущы хъугъэ тэ ти кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэ Адыгеим пилотный площадкэ ашӏыгъэмэ тащыщэу ӏоф тэшӏэ, адыгабзэм тыдэлажьэ. Непэ ти кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэ нэбгырэ тӏоищырэ блырэ чӏэс. Ахэр зэкӏэ адыгабзэкӏэ гущыӏэным лъэшэу ӏоф дэтэшӏэ. Къагурыӏонэу, рыгущыӏэнхэу, рыгупшысэнхэу. Кӏэлэцӏыкӏухэр, мо шъукъеплъызэ, сыд фэдэ уахъта итыр? Гъэмаф. Гъэмафэм сыда зэблэхъугъэу тиӏэр? Тыгъэр къепсы. Тыгъэр лъэшэу къепсы. Тихатэмэ сыда къадакӏэрэр? Помидор, нашыгъэ. Хэтэрыкӏэхэр къадакӏэхэба? Ахэмэ сыд шӏуагъэу яӏэр? Витамин. Витаминых. Мо зэ шъукъаплъызэ, сыд мыр сӏыгъыр? Пальто. Пальто. Адэ мыры? Къэбаскъ. Мыры? Щыбжьый. Щыбжьыем сыд фэда ышъо? Фыжьы. Тыгъэу, тыгъэу, тыгъэнэф, укӏэракӏ, тыгъэу, тыгъэу, тыгъэнур, о къыкъокӏ, джэнэ плъыжькӏэ зыкъэфап, мэфэр чэфыр тэ къытэт. Гъэмафэм инэку нэхъоим ипсау, гъэмафэм иӏэгу гушӏуагъоу ижъыбз. Тыгъэр зэрэлъэкӏэу мэцакъэ, лэжьыгъэм губгъо щэбагъо, кӏалэмэ джы загъэпсэфы, япсыуи ахэр щэчэфы. Илъэсыбэхэм къакӏоцӏ зыч-зыпчэгъоу зэгурыӏохэу гъэхъэгъэшӏухэр ашӏхэзэ зэдэлажьэх кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэм илэжьакӏохэр. Пӏуныгъэ ӏофыр нахь дэгъоу зэхэщагъэ зэрэхъущтым, кӏэлэцӏыкӏухэмэ ядунай нахь гъэшӏэгъоны зэрафашӏыщтым фэшӏ, пчэдыжь хъу къэс Хъуакӏо Марет иӏофшӏэгъухэр еугъоих, ямафэ зэрагъэпсыщтым тегущыӏэх. Сиӏофшӏэгъухэу непэ къызготхэу, етӏуанэ ащ пэджэ къызготыгъэхэу, ӏукӏыжьыгъэхэу, ӏофшӏэн зыхъожьыгъэхэу, етӏанэ пенсие кӏуагъэхэу, дунаим ехыжьыгъэхи тиӏэхэшъы, лъэшэу сафэраз. Мы къоджэ кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэм ӏутмэ афэдэ зэхэхьагъэ ыджыри сэ слъэгъугъэп. Тиӏофшӏэн зэрэдэгъоу зэрэдгъэцакӏэрэр къэзыушыхьатэ тхылъэу, щытхъу тхылъэу кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэм къыратыхэр ары. Бэдэд тызхэлажьи, бэдэд къахьи. Узэгурымыӏоу, узэгурымыӏоу, зэдемыгъаштэу, узэкӏымыгъоу ахэр пфэшӏэтэп пшӏошӏы. Курсхэр постоянно акӏух, орэ Майкъуап, орэ нэпэмыкӏ къала хэлажьэх. Вебинархэу щыӏэхэмэ постоянно непэ зы-тӏу емыджэу къахэтрэп, ягъэсэныгъэ хагъахъо нахь хагъэкӏэ пшӏошӏы. Кӏэлэпӏу цӏыкӏумэ язакъоу сакъытегущыӏэнэу сыфаеп. Джэхашъо зытхьакӏи, ӏэгу зыукъэбзыри, мары шъукъыдэхьагъэ непэ шъолъэгъу, тиӏэгу зэрэкъабзи, тичъыгхэр зэрэӏухыгъэхэри, ти джэхашъохэр зэрэжъыухэри, етӏанэ шъхьадж иӏофшӏэнэу ежь зыфэгъэзагъэр зэкӏэ егъэцакӏэ. Ымыгъэцакӏэуи сыдэтэп. Сэ сиколлективы фэдэ зыми иӏэп. Сыкъызщытхъужьыт, потому что сэшӏэ кӏуачӏэу ахэлъэмэ, лъэкӏэу яӏэмэ сэшӏэшъы фэдэ зэрэщымыӏэр сэшӏэ. Арэу коллективым нэпэмыкӏэу етӏани тхьаегъэпсэу засӏоу шӏоигъор чылэм дэс цӏыфхэр ары. Непэ си сабый цӏыкӏоу мы къакӏохэмэ ятэхэр моджы чӏэсыгъэх. Мы ӏэгум зэгор дэчӏахьытэу, мы унэм зэгор чӏэчӏахьытэу, зэгорэм сыфаеу сыкъызяджэджэ зыцкъэм иӏэп. Хъуакӏо Марет къэралыгъом ыпашъхьэ щигъэцакӏэрэ ӏофым хэшӏыкӏ ин зэрэфыриӏэм къыхэкӏэу илъэсыбэхэм къакӏоцӏ щытхъухэр къылэжьыгъэх, лъэгэпӏэ инхэм анэсыгъ. ӏофшӏэным иветеран, Урысые Федерацием ицӏыф гъэшӏуагъ, Адыгэ Республикэм и Къэралыгъо Совет Хасэ ищытхъу тхылъ, Теуцожь районым инароднэ депутатхэм я Совет ищытхъу тхылъ, 2023 илъэсым зэхэт гъэсэныгъэмкӏэ Урысые Федерацием иӏофшӏэ гъэшӏуагъ. Ащ нэмыкӏэу районми республикэми къыщыратыгъэу иӏэр бэдэд. Марет цӏэгъыщ-цӏэжьэм ицӏыкӏугъэм щегъэжьагъи, непэ къызнэсыгъэм нэс икӏас пэщэныгъэр тэдэ укӏуагъэу сыд ӏофкӏэ мыстыгъэми ренэу апэ итын фаеу ыгукӏэ яхьэу щыт. Иӏоф айзи хэплъхьатэп, дэгъоу егъэцакӏэ, она таштыгъэпӏо тэркӏо фанат своего дела зыфиӏорэмэ ащыщ. Очэпщыемэ зэраӏорэм фэдэу вообще къышъоттытэп. Марет мы садикым къэмыкӏогъамэ джай щыкӏодыжьыгъэн фай, щыкӏодыжьыщтыгъэ аӏо. Сырэгушхо джи пример пшӏытэу, уапэ ибгъэуцотэу щытмэ ащыщ. ӏофшӏэнэу шӏу ылъэгъурэм дакӏоу Хъуакӏо Марет ищыӏэныгъэ къэзгъэкӏэракӏэрэ ыгу хэзгъахъорэ гупсэхэр ренэу къыготых. Нытыхэу къэзылъфыгъэхэр унагъоу къызэрыхъухьагъэм шэн-хабзэу илъхэр амыукъохэу ныкъылъфыгъэхэм къакӏэхъухьэрэ пхъорэлъфхэм азыфагу зэфыщытыкӏэ дахэ илъэу гушӏуагъуи тхъагъуи зэдагощы. Мы унагъо непэ шъукъызэрыхьагъэр ар сыкъызэрыхъуахьыгъэр. Сянэ сятэхи, модж зыдэсыгъэхи. Сятэ егъашӏэм шоферэу ӏоф ышӏагъ, ветеринарный клиникэм итхьаматэ къырищэкӏыгъ районым ием. Мамэ культурэм иунэ ӏоф щишӏагъ, пенсияуджэ щыкӏуагъ. Тӏори пенсионерэу дунаир бэшӏагъэ захъожьыгъэр. Лъэшэу тафэраз къылъфыгъэхэмджэ тӏуми ӏофшӏэныр зэрэбгъэцэкӏэн фаер къыдгурызгъэӏуагъэхэр ахэр ары. Тэ зэшыпхъоу тфы тыхъутыгъ шъхьай чъынахьыжъэу анахьыжъ дэдэ дунаир хъожьыгъ. Адырэмджэ зы шынахьыкӏэ закъо къытфэнэжьыгъ, зэшыпхъуищы тэхъу. Тянэ-тятэхэмэ шэн-хабзэу къытхалъхьагъэр ӏофшӏэнэу фыжьэрэр зэрэбгъэцэкӏэн фаер ары, цӏыфмэ узэрахэзэгъэн фаер ары, тӏуанэ уигупсэхэр шӏу плъэгъунэу, гузэгъабгъэ уазыфагу къыдэмыфэнэу, гъашӏэр зэрэкӏакоу, зэгорэм ыгу хэбгъэкӏымэ узэрэкӏэмыхьажьытэр, тӏуанэ сабый цӏыкӏухэр шӏу зэрэплъэгъун фаер, джахэр зэкӏэ къытфаӏуатэтыгъ, къытхалъхьэтыгъ. Щыӏэныгъэм къинри хъярри щызэголъэу къыщызэдэкӏох. Марети ипсауныгъэкӏэ лъэхъан хьылъэхэр къекӏугъагъэх, ау кӏуачӏэ зыхигъотэжьи, ахэри къызэринэкӏын ылъэкӏыгъ. Ары тӏэкӏу сысымэджагъ сӏомэ хъут. Илъэситфыджэ узэкӏэӏэбэжьымэ укъэсымэджагъ аӏуи къызысаӏом, тӏэкӏу сыгу хей къэмэкӏэгъах. Тӏэкӏуи сыхэгъахьытыгъ. Арау гу къызӏэпычӏахьыжьысы, ожьэжьэу уздемыӏэжьымэ, зыцкъэ къыбдеӏэтэп зыфэпӏоным фэдэу гу къызӏэпычӏахьыжьысы, лечением ыужы сихьысы, мэшэлахьэу си ӏоф зэпыфишъ, си ӏоф си псауныгъэ къызэтеуцожьыгъ. Арау уизакъоу сыдгъоджи пфэгъэцэкӏэ тыгъагъэп ащ сэзгъэцэкӏагъэм фэдизыр. Сигуапэу атӏанэ лъэшэу сипсауныгъэ гъэгумэкӏтыгъэхэу, лъэшэу къыздеӏагъэхэр сиӏофшӏэгъухэр ары. Укъэмыгумэкӏ тэ дгъэцэкӏэт, укъэмыгумэкӏ тэ къэтшӏыт аӏомэ, сыгу къыдащаемэ. Мы ӏофшӏапӏэу кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэм чӏэсмэ язакъоп. Атӏанэ лъэшэу сызфэразэхэр тэ тиуправление образования чӏэс пшъэшъэжъыехэр, тиметодистхэр, тиинспекторхэр зы цыкъэ къыздемыплъыгъэ зы цыкъэ ахэтэп. Зэкӏэ къыздеплъыгъ, сафэраз зэкӏэмэ. Арэу джахи зэкӏэ шъхьа мысты зыпшӏыжьэу укъызегупшысэжь пэджэ, етӏуани зэкӏэмэ анахь шъхьаӏэу джахымэ ачыӏэу къаӏухъэхэр сэ сибыныр ары. Непэ щыӏэныгъэм насыпыр къызэрегъэлъагъо, чӏыпӏэ пчъаджэ къегъэлъагъо шӏошӏы. Арэу зэкӏэмэ анахь ӏофэр уушыхьатыгъэ зыхъуджэ упсаунэр ары шӏошӏы. Упсаоу непэ унэм узикӏыджэ укъызэмыплъэкӏэу, укъызэрыхьажьыгъэм рэхьатныгъэ илъэу, уздэкӏуагъэ ӏофшӏапӏэр къэбгъэцакӏэу, уиӏофшӏэн хэбгъэкӏэу, щытхъу-щэхъу хэмылъэу, етӏанэ уигупсэхэмэ уахэтэу, Тхьэм къыпфигъэшъошагъэ уахътэм ущыӏэмэ насыпыгъ шӏошӏы сэ. Лъэшэу шӏу сэлъэгъу. Сицӏыкӏугъом щегъэжьагъэу мам сӏозэ седжэтыгъ. Тызэфэсакъыжьы, ежьи джа сыкъызэсфыщтым фэдэ къабзэу сэри сыфыщыт. Къызэпӏуагъэм фэдэу бэ къызэдэткӏуахьыгъэр. Тикӏас тызэгъусэу зыгорэм тыкӏонур. Садикым щегъэжьагъэу, мамэ садикэу зыӏутым, ӏофшӏапӏэу зыӏутым сицӏыкӏугъом щегъэжьагъэу сызэдакӏотыгъ. Моджэ лъэмыджым тытехьэмэ, лъэсэу тыкӏомэ, тыкъэкӏожьэу джащтэу саужы итыгъ садикым сэкӏофэ, школым сызычӏахьэми джащ фэдэ къабз. Си выпускной, си еджэни, си институти зэкӏэ джары зыпшъэ дэлъыгъэр. Лъэшэу сыфэраз, лъэшэу шӏу тэлъэгъу. Издоровье ма иӏах моментхэр къызэщыкъуагъэу тӏэкӏу. Джа зеӏуам фэдэу ыужы титымэ, ежьи джа фэдэ къабзэу зигъэлъэшымэ, зигъэпытэзэ Тхьэм зэриӏонэу зэкӏэ дэгъу хъужьыгъэ. Сыфай кӏо бэрэ ташъхьагъы итынэу, джа шӏулъэгъуныгъэу, гуфэбэныгъэу къытфыриӏэр бэрэ къытфыриӏэнэу. Джащтэу шӏу зэрэлъэгъу бэ зэхэтынэу сыфай. Илъэс пшӏыкӏубгъу сыныбжьэу мы унагъом сыкъихьагъ, сыныбжьыкӏэу. Кӏо бэ зишӏыкӏэ тымышӏэуи, тыныбжьыкӏэуи тыкъихьэгъагъ. Чъыпхъу нахьыжъым фэдэу къызгоуцуи, зэкӏэ ӏэпыӏэгъу къысфэхъузэ унагъом, унагъор къыддишӏагъ пӏоми хъунэу щыт. Сишъэожъые яетӏонэрэ янэм фэдэу шъхьагъы итэу илъэс пчъагъэм къыддипӏоу къыддилэжьыгъ. Кӏо ӏэпыӏэгъушко къытфэхъу, иӏофшӏэн зыджи щыгъупшэрэп. ӏофшӏэныр зэригъэцэкӏэтым мафи чэщи имыӏэу ыужы ит. Ӏофшӏэным нэмыкӏэу сыда гухахъо зыхэбгъуатэрэр? Ӏофшӏэным нэмыкӏэу гухахъо зыхэзгъуатэрэр еджэныр ары. Тхылъ еджэныр лъэшэу сикӏас. Анахь лъэшэу сыгу рихьэу, анахь лъэшэу сыгу рихьэу, мыдэ мы аужырэ мэзитӏум кӏэсыджыжьыгъ нахь кӏэу седжагъэп, Кӏэращэ Темботы и сборникхэр ары. Сыдигъо седжаджи, сыдигъо седжаджи, сезэщынэп шӏошӏы. Етӏанэ ащ нэпэмыкӏэу зытӏожьыщэ седжагъэу ыджыр бэмышӏэу кӏэсыдзыкӏыжьыгъ ари Мастер и Маргаритэр. Тхылъ еджэным нэпэмыкӏэу етӏани сикӏасэр къэкӏуахьыныр сикӏас. Нэмыкӏ къэралыгъохэр, етӏанэ тэ тикъэралыгъо бэмай тыкӏуагъ, Турции, Кипри, Италии, бэ къэралыгъо къэткӏуахьыгъэр. Чэчэным тыщыӏагъ, Дагестан тыщыӏагъ, Абхазием тыщыӏагъ, тиунагъоджэ, тиунагъоджэ, ари ахэслъхьагъэу джащтэу якӏасэу тыкъызэдекӏокӏы. Марет, уздэмыкӏуагъэ горэ джыри зыгорэм укӏонэу уфаеу афэдэ гори щыӏа? Гухэлъ сиӏ. Сыздэмыкӏуагъэу сыгуджэ лъэшэу къачъэу озеро Байкал. Сыкӏо шӏоигъу, аджа кӏымафэу, щтыргъукӏэу, аджа мыл дахэу джа иӏэхэмэ сахахьэ шӏоигъу, джар къэслъэгъунэу сыфай. Хъуакӏо Марет ыгукӏи ышъхьэкӏи сэнэхьатэу хихыгъэм фэшъыпкъэу, фытегъэпсыхьагъэу зэрэрылажьэрэм уехъырэхъышэжьынэу щытэп. Щыӏэгъэшхо зыхэлъ, иакъылкӏэ, иӏокӏэ-шӏыкӏэхэмкӏэ, изекӏуакӏэхэмкӏэ шъхьэкӏафэ зыфэозгъэшӏырэ бзылъфыгъ. Цӏыфыгъэ шапхъэм итэу, илъэпкъ зэрэфэлажьэрэм, тинеущрэ мафэ зыгъэпсыщт сабыйхэм япӏун, гъэсэныгъэм ылъэныкъокӏэ гъэхъэгъэ ин щызышӏхэрэм япэрыт.